Powiedzcie pani, jak się mianujecie? Gertrudo, Jo jest Stefka Dyduch, ale my są wielkie hajduki. właśnie. Pani Jowo za to kochą, że hajduki wielkie, a nie jak no to Gorole 100 roków temu nazad przemianowali na Chorzów Batory, nie? Z Kiszhuty to wzięli. Ja, to chodziło o te logo, nie? Ale powiedzcie mi pani, co sam było do wni? Kto sam miał ten zakład i co oni sam? Jakoś ten co miał ten dom, Ja, on miał wszystko, ten cały plac. a co sam było? Właśnie mi padali na początku. Tera, nie? Oni Ja ważyli. tera gotowałam. Tera. Ja. Wiecie, co to jest tera, ja? Smoła po waszemu. Sam śmierdziało. Ja. A co było, jak raba wylewała? To kury na drzewach siedzieli. Na kery, na tamtych. Nie, tego bloku nie było, dawno. No nie, ja wiem, to tam już były takie nieużytki, nie? A kaj wy pani mieszkacie dzisiaj, rzeknijcie mi jeszcze raz. Tu o róg. Na Wyspiańskiego Nie, mieszkacie, ja ja? na Wyspiańskiego. Pod którym numerem? 2. Aha, ja wiem, to jest po mojej stronie. Nie. Tu pod ścianą, bo pokazała Anifar. Tam ten Anifar. Aha. Sprzedał je wojsku na Na harmaty jakie, albo na co? jak one te bomby są, nie? Ja. To one mają taką szpicę. I tam musi być szlachetny metal. A szlachetny metal mają tylko dzwony. I tam z tego naszego kościoła, jak te dzwony tam stoją, Miękka Pańecko, wiecie jaka jest, nie? Ja. To one tam w tym, koło tego wejściu, to w nocy je ściągali na dół, a o 6 na wieczór je odwozili. Jak te ludzie klini, jak te te przezywali, to one i tak nie, ta wojna przegrają tego, Jezu, jak uleczyli. Ale to z tego dużego kościoła tam. Ja z tego, my to dzielimy, wiesz, że to jest tak zwany nowy kościół, mimo że on jest z okresu II wojny światowej, czyli on już wcale taki nie jest nowy, a tamten się roboczo nazywał Stary Kościół, nie? Ale wiemy, On jest zbudowany 22, 1922. no To właśnie, ta mama ślub moja brała. To w oprawie było, no, na otwarcie tego kościoła, ja? ale fajny kościół. Tak. No my tam daje dzisiaj odpust, to my tam za Roski pojadymy. No, A jeszcze powiedzcie mi, pamiętacie te osiedle, one się mianuje Ulrich, nie? ja to był Urlischacht, Ulrichszach. bo tam był szyb do Aha, kopalni. bez to. Tam na rogu tak te mieszkanie tam jeszcze jest. On jest tak leci. Takie eknięte. Ja gdzieś tam mieszkał mój znajomy mojego tatulka, pan Składny, i ta ostatnia, my to będziemy się pooglądać, ta ostatnia tajla tego duma, ona się tak ekła, nie? Ja. Ja faktycznie... Tam szefy nie mogli postawić, nic musieli podkładać byle co, żeby szybko. Ja, ale tam richtig tak było. To ja też pamiętam, że sam przeca, jak się do mojego doma wchodziło, to jak jak była zabajtla, nie, to tam były 3 schodki do tego doma, a teraz to jest równo ze gruntem, bo to wszystko siadło. A bariera jaka była, to wiecie. Ja. Ja za barierę mieszkała. No, Po prawej Nie. stronie drugi dom, bo to był jeden, bo tam było... Te schóty tam były takie. ja, bo tak huta to wiecie, przerosto miasto, no nie padałaby, że jak rak, bo to nie jest dobre porównanie, no ale bo właściwie hajduki to są A poprzerastane. no i więcej to koksy. Ja. Ale to sprawa. Ja, ale sam też my mieli ten chemifan, no dom zawsze dymił, w Erawie był fenol, nie? Ja. Zwłaszcza w niedziela. Dobra, to my idziemy dalej wandrować przez te moje ślady dzieciństwa i ja wam powiem, pani Gertruda ma 90 roków. Ona W maju. jest starszą od mojej mamulki, Ja jest 28 roczny. a moja mamulka 29. No to rok. No. Także pięknie wam dziękuję, pani Gertruda. Nie ma za co. Miłego dnia wam Ale życzę. fajny strój macie. No to jest taki mój właśnie sam z tego, chociaż nie, jakla, Potem, jakla je pszczyńsko. ale według tego to my wiedzieli skąd one Ja. są, bo każda miała Ja. swój styl. Ja to Nie zawsze miała godą. jedna, a drugą nie.
One mieli swój styl i od tego się wiedzieli, skąd one są. No widzicie, to ja mam jak Pszczyńską, mimo że jest stąd. A Hajducko miała takie eknięte w dół, ale reszta to jest takie prawe, jak ma być. Fajnie. Fajne, nie? Ze szpicą. To jest jeszcze stara szpica, która ma 120 roku. No, starsza niż my łobie, nie? Knefliki też są stare, także jeszcze ocalą od No to jeszcze zapomnienia. są też całkiem Ja. zakryte. No, Ja. Dobra, to idziemy Jest. dalej. Pięknie wam dziękuję. Miejcie fajny dzień dzisiaj.